Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlaram ni 2, Nilaini, 2020. Chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin langsar zuolhai. National Highway 102B Chiefs Association-a inthoka thusuok. Lockdown inthladulna hmang ṭan. Sushant Singh Rajput hi mi kut luma thi a ni ti sukchieng thei a ni hri nawh, CBI. India le China ramri zuola buoina leiin thuneina insang inkhawm ko. Chess Olympiad-a India le Russia an champion. Tuhin chanchin kimchang lemin. Thlaram ni 1, 2020 khan National Highway 102B-a cheng mipuihai hmakhuo ngaina leia pawl indina um 102B Chiefs Association hai chun DC Churachandpur-in lampui lien double lane siemna dinga ram lak ding chungchang an dik naw thu an puong. Thlazing ni 8, 2017-a pawl tum tumhaiin Hill Areas Committee, HAC kuoma Churachandpur District sunga ram hlut dan inruol taka hmang dinga a lo ngen le HAC ngei khomin ṭha tia a lo thlawp hnung khoma DC Churachandpur-in ram man tlawmtea Revenue Commissioner kuoma a ram neitu le tuortuhai stakeholders hrietpuina boa a lo thelut el hi democracy, mipui rorelna dan kal le mimal rorelna autocratic a nih tiin a hril. Chuleiin National Highway 102B lam suklienna sin hi tukhoma lo thlawp lo ding le ram man fel taka sukfel a ni hma chu ram neituhai khoma an ram chungchang hrim hrim iengkhom DC kuoma intlun lo dingin inhriettirna a siem. Manipur Agro Producers Development CS Limited chun contract basis dingin Cluster Development Executive, CDE sin chel ding lakna an nei ding. Hi sin inhni thei dinghai chu graduate bakah kum 2 neka tlawm lo social sector project-a experience nei an ni ding a nih. Chun computer tieng thiem le thil ziek thiemhai chu ditsak ni bawk an tih. Thla khat hlaw ding zat chu cheng 12,000 bakah cheng 30,000 allowance pek ni sa bawk an tih. Inhnikna neihai chun application le biodata manipuragro.producer@gmail.com-a Thlaram ni 15, 2020 hma ngeia thawn ding a nih. Shortlisted candidates hai chu email le phone number-a inhriettir ning an ta, chun online mode-a interview nei ning a tih. Manipur sawrkar hnuoia Directorate of Education-in Thlaram ni 1, 2020-a thusuok a siema chun, Zonal Education Officer popo le school hotuhai chu lockdown zo char annawleh ngirhmun ṭha lem a um chara school hai hawng thei dinga lo insiem fel dingin inhriettirna a siem. Manipur Education Department chun thil ṭul le poimawhai Thlaram ni 7, 2020 hma ngeia ṭhel loa submit seng dingin Zonal Education Officer le school hotuhai popo ngai poimaw dingin an hriettir nghal. Hripui inleng leia sawrkar thlungpui thupek anga lockdown thla 5 lai hmang a ni hnungin, Thlaram ni 1 zani khan lockdown inthladulna Unlock 4 chu hmang ṭan a nih. Imphal le Churachandpur khawpuihai chu hripui inleng hma ang deuthawin dawr hmunhai hawng an ni nawk ta a. Khawpuiahai khom mi an tam hle. India rama hripui invoi hi a sing telin ni tin ei pung zing a. Zani khom India ram pumpuia mi 80,000 lai hripui kai thar hmusuok an nih. Modi ṭhuoi BJP sawrkarin hripui donaa a hmalak dan chu a hlawsam der nia hril pawl tam tak an um a. India hi tuhin hripui hmunpui thar, new Covid epicenter a hung ni mek zing a nih. Amiruokchu India ram fak zongna le sumdawngna a tluse mek zing leia sawrkar thlungpui hin lockdown inthladul Unlock 4 hi cham loa a hung thaw niin an lang. Manipur Covid-19 ngirhmun. Manipur sawrkarin zani zantieng dar 5-a thu an suo danin, Manipur-a Covid-19 kai hmusuok ta po 6382, an voi mek active case 1903, damfela inthlasuok ta po 4450, recovery rate 69.72%, hringna chan ta po 29. Assam Rifles Serchhip-a umhai chun ramdang siem dumziel bawmpui 75 zet Thawṭanni khan an man. Mana um sawrkar khap ramdang siem dumziel hi cheng nuoi 97 le sing 5 man huo vel ni dinga hril a nih. 23rd Sector Assam Rifles hai hin thuruk an hriet angin dappui an thaw a. Dappui an thawnaa hieng zozai ramdang siem dumziel hi an man a nih. Mana umhai hi Custom Preventive Force Champhai kuta pek ni tain ei thulakna chun a hril. Thlaram ni 1, 2020, zingkar inhma tak dar 2 le minute 39 khan Ukhrul District, Manipur chu lirhning 5.1 magnitude-a satin a sawi. India rama lirhning sui pawl National Centre for Seismology chun hi lirhning hi Ukhrul khawpuia inthoka suting kilometer 55-a hla, hnuoiril kilometer 130-a inthuka inthoka hung inirsuok niin a hril. Lirhning hi hrat ve tak ni sien khawm, in le lo a suksiet le lirhning leia mihriem siet tuok thu chanchin ziek a ni chen hin iengkhawm hriet a ni nawh. Sushant Singh Rajput thina suitu Central Bureau of Investigation, CBI officer pathumhai chun Thlaram ni 1, 2020 khan Sushant Singh Rajput hi mi kut luma thi, murdered a ni ti sukchiengna evidence le ring theina ding iengkhawm an la hmu naw thu an hril. Amiruokchu thu tawp siem a la ni naw a, thina chungchang suina chu a la fe pei ding a nih tiin an hril. Bollywood lemchang thiem le hmelṭha Sushant Singh Rajput hi liem ta Thlado ni 14, 2020 khan a riekna pindan Bandra, Mumbai-a a thi sa a hmu a nih. Prime Minister Narendra Modi chun Thlaram 2020 hi Nutrition Month-a hmang ding a ni thu ama puol bik radio program Mann Ki Baat-a chun a hril. Naupang le school-a hai inhrilhrietna ṭha lem neia, school hai chun nutrition monitor le nutrition cards hai hmang ṭan dingin a hril. Nutrition Month sung hin food and nutrition quiz le memes-a inelna hai chu MyGov portal-a buotsai a ni ding thu a hril a. India ram pumpuia inser a ni ding thu le taksa ta dinga fak ṭha hai mi tam lem hriet dinga suklang a ni ding thu a hril bawk. Nutrition Month hi Thlaram 2018-a hmang ṭan tak kha a nih. India le China ramri a bikin Ladakh laia an khat tawka India le China sipaihai kara ramri chungchanga buoina sosang zing le inzawmin Thlaram ni 1, 2020 khan thuneina insang high level meeting inkhawm nei a nih. Hi inkhawmna hi Defence Minister Pu Rajnath Singh-in a ṭhuoi a, External Minister S Jaishankar, National Security Advisor Ajit Doval, Chief of Defence Staff Bipin Rawat le Army Chief MM Naravane le Director General Military Operations hai an ṭhang. Hi inkhawma hin India le China inrina Ladakh laia buoina sosang bet hi iengtin taka hmasuon ding am ning a ta ti chu an thuchai tak niin ei thulakna chun a hril. Inkhelna hung. Thlamur ni 24, 2020-a inthoka ṭan ta Online Chess Olympiad 2020 chu a vawrtawp lo tlung tain, India le Russia team chu The International Chess Federation, FIDE chun champion ve vein an puong. Thlazing ni 30, 2020 zan khan Online Chess Olympiad 2020 final India le Russia team hai chun inkhelin, an inkhel lai tak chun internet signal chu se thutin India team player pahni hai chu an hrat naw pha el bakah India team hi hrat loa puong hman khawm an lo ni nghe nghe. Hi chungchanga hin India team official hai chun nasa taka complain-in technical committee tieng han hun sawt tak an ngaituo hnung FIDE president chun India le Russia chu a hrat ve vein a puong ta a nih. Chess Olympiad hi kum 1924-a inthok ta a nei ṭan kha a lo ni ta a. Tuta ṭum hin COVID-19 leiin online-a thaw a nih. Spain midfielder Dani Ceballos chun Arsenal chu season khat sung Real Madrid a inthokin loan-in a zawm nawk ding. Croatia midfielder Ivan Rakitic chun Barcelona a inthokin a club hlui Sevilla-a kum 3 sung cham dingin contract a sign ding. Argentina ram president chun Lionel Messi chu a naupang laia a club Newell's Old Boys zawm dingin a ngen. Arsenal chun Henrikh Mkhitaryan le an contract nei lai chu suktawpin AS Roma-a contract a sign ding. Awle, khanghai po kha tuta ṭuma chanchinthar ei puong theihai chu a nih. Ngaithlatuhai hun hmang inhawi.